有几具遗体的头骨就散在那个墓穴里面。那村民们在一点点往下。大家好，这是稳重一点。在印尼啊，当地有个民族叫做托拉查族。这个民族有一种非常独特的丧葬礼仪，叫做马奶奶，向爷爷奶奶问好。我想把它交还给您孙子，但是您孙子现在挺忙啊，我再拿一会儿吧。哇，他之前说在车上说要杀50头牛，那这一次就要50万。对，当地人做的这个马奶奶到底是什么，以及托拉查族在举行马奶奶的时候，他们都会去干些什么？我们走。托拉查人生活在印尼中部的苏拉维西岛上，这里有10几座火山，全岛平均海拔在1000米左右。托拉查人自称托拉雅，意为高山上的人。在北托拉查地区，这里的人以独特的丧葬文化与祖先崇拜而闻名。在这片火山喷发遗留的岩石和岩壁里，埋葬着千千万万托拉查人的祖辈，这里也是他们独特丧葬文化的聚集地。我现在就是在前往今天拍摄的这个家庭的路上，这个盘山路不是很好走，现在我感觉海拔慢慢变高，耳朵上有点被压了。说实话，这是我第一次一个人跟着摄影师来拍这样的一个比较大型的节目，有点紧张，所以希望今天能表现好一些吧。我就不跟你们说了，一会儿我们就要进行正式的拍摄了。Bahasa iman bahwa itu adalah merayakan kehidupannya. Hubungan emosional kita dengan nenek kita, bahwa acara mak nenek dalam konteks kekristenan, apa yang kita lakukan, apa yang kita ucapkan, itu adalah doa kita kepada Tuhan Yesus yang ada di sorga. Dan keyakinan kita sebagai umat Kristen bahwa yang telah mendahului kita, beliau mendiang yang sudah mendahului kita sudah bersama-sama dengan Bapa di sorga. Sekian. 您能自我介绍一下吗？ Ya. Nama saya Antonius Randalayu. Saya sebagai kepala Lembang di Seriale. Ya. Dan saya sudah 6 tahun menjabat sebagai kepala Lembang di Seriale. Mak nenek di Toraja Utara, secara khusus di Seriale, itu adalah bagian dari ritual adat untuk menghormati leluhur kita. Ya, dalam bahasa imannya dikatakan merayakan kehidupannya. Nah, apa yang dilakukan di dalam acara mak nenek itu adalah bentuk kehormatan kita, kerinduan kita. Bahkan ada titipan-titipan doa kita yang kita sampaikan di tempat acara mak nenek itu untuk menjadi doa untuk keselamatan, rezeki, kesehatan. 马奶奶并不是新逝者的葬礼，而是与去世已久的家人再次团聚的仪式。每隔几年举行一次，又被称为净世节。 Kan orang di dalam kuburan yang misalnya ada liang kubur, ada yang mungkin saudara kita, anak kita, nenek kita, itu semua dipanggil nenek, mak nenek. Jadi kita datang di situ kita panggil nenek karena kita mak nenek. Ya, ya. Bisa kita sudah naik ke mobil ya? Siap. 哦，他们现在应该是要去教堂，但是有些人是走着去， Yang tua ndak 有些人 ikut, 是 kita 这边 aja 可能 yang 坐 muda. 车去。 Ya, 我跟着这个， ya, kita sudah bisa. 我跟着帕联邦先生一块儿走，他怎么走我怎么走。今天。 No AC, no AC, no AC. OK， 这个车稍微有点小，我这个人进来之后，这只能侧着头。 Jadi misalnya di gereja bisa langsung kita berdiri bagaimana mana gambar yang bisa kita ambil. Bisa masuk keliling di dalam, nggak apa-apa. 这就是他们的教堂。
而托拉查人受19世纪荷兰殖民者影响，把基督教融合在了自己古老的信仰阿尔克图达罗中，所以祷告成了马奈奈仪式的第一个环节。Terima kasih Tuhan, karena itu seluruh acara Pak Neneran yang Acara mak nenek kita yang kita lakukan di Lembang Seriale dari tanggal 15 sampai 20 ini didasari dengan ibadah. Kemudian setelah ibadah kita langsung membuka kuburan kita punya nenek. Nah, membuka kuburan itu berarti kita sudah datang menjenguk kita punya nenek. Selama jadwal acara mak nenek itu tiap hari kita boleh berkunjung ke tempat itu, bahkan mengangkat jenazah keluar untuk diperbaiki lagi petinya atau balutannya. 这应该就是今天的第一个环节结束了。他们先到教堂里祈祷，然后和这边的人 Kita pulang gereja, jadi kita kembali ke Oh, go. Nanti ini ke rumah dulu ya Pak ya? ya ke rumah baru Barang-barang itu ya? ya baru kita ini ambil gong kita ke itu. Ayo mentai nih kan dulu. Ya. 哦，对，敲锣。 Ya. 敲锣是为了唤醒祖先沉睡的亡灵，原本这是属于阿尔克图达洛信仰的环节。在与基督教融合后，仪式更像是一次充满喜悦的家庭团聚。这一声声锣响，也让气氛莫名变得喜庆起来。 Ya. Jadi diarahkan taruh. 现在这个队伍是启程了，前面是有2个敲锣的，然后我后面跟着巴联邦先生。哎呦我的妈呀，这个道不是很好走，我们要走这个山路一路下来。然后今天除了我们之外，还有别人来拍，有一说一，这个环境还挺热闹的。 Tidak boleh pakai baju hitam, tidak boleh pakai baju kuning, dan di dalam rumpun keluarga tidak boleh kita saling bertengkar, apalagi bermusuhan. Kita harus damai semua, enjoy semua untuk melakukan acara mak nenek itu. Tidak boleh orang baku marah. Ya, jadi 我有说这个道很滑，真的很滑。你看后面，我后面这么多人呢。 Aku sendiri yang nggak bisa. Hai. Makasih. Ah? can you Yeah. ya oke please. OK。 please. 哦，我可以去吗？ Ya. 哦，我可以去。 Enggak. Ah. Oh. Tolong. Batasnya di sorong cari. Oh. Oh. Oh ya, kasih dia yang pukul. Mas Iqbal. Ya. Itu yang ngepeleset. Ya. 啊。哦。 Tadi dia pelesetannya. 我刚走的时候，巴联邦先生跟我说我可以敲这个。噔呀。 Serkelabut banget. 通往墓穴的山路实在是又窄又滑，这让我一个灵活敏锐、经验丰富、脚踏4大洲的男人都略感棘手。我手里这个比我脸还大的锣，无疑让这段路程锦上添花。这个锣提在手上的质感，就像是单手拎着半扇笔书，做着以计划5年的臂力锻炼，一路敲着锣。我们走过3块水田、2座山头、6片云彩。等快到的时候，我感觉我已经可以一拳打趴下加坦吉厄了。 OK。我每次走这种山路都是坚定了我想减肥的这种决心。这也就到了他们的墓穴的地方了。 Nanti siapa pangan? 现在是巴联邦先生让我上去的，这怎么上啊？ Waduh, saya tunggu dulu. Izin loh.
我没事。 Anu sebentar ambil tangga. Adakah yang bisa anu ke sini? 我可以试一下。 Dibantu Pak Gona. Sepatunya. Sos. Tunggu. 我看看。 Rampo makan nih nenek, papa minta pemilihan om, tante, saya makan nih, orang penasang minta keluarga. Ya teh dari nana bang pate, ini saya ini Pak Guna, kupekan tong hotel Malaysia sawe. Jadi siapa yang buka nanti itu yang tutup nanti. Ya jadi misalnya saya yang buka, saya yang harus yang buka pintu kubur. Jadi yang buka itu juga yang harus tutup nanti. Nah kalau yang berarti plastik ya? Iya. Tabe, excuse me. Oh. Tabe. Oh, rampo makan ini. Oh. 拖拉茶人几百年传承下来的墓葬形式大概有4种，分别为树葬、悬棺，在石壁中开凿石穴，以及在独立的大型石块中开凿石穴。树葬基本用于安置未长牙的婴儿或者幼童，在拖拉茶人眼中，婴儿的灵魂未被污染，因此树葬象征着将纯洁的灵魂归还给自然，期待其灵魂能如同树木般重生。而悬棺多被平民或经济条件一般的家庭所选择，经济实用，又能利用自然地貌保护遗体，同时高于地面，接近神灵。石穴葬更多是体现贵族或富裕家庭的财富与地位，石穴完全依照人工开凿，耗时长，价格昂贵。像之前视频中的石壁石穴，随着石穴位置的高度从低到高，也直观展示着逝者生前的地位与财富。在独立的大型石块中开凿的石穴，更多被村长或部落首领所选择。将一整块巨石内部掏空，需要巨大的财富和动员能力，是逝者生前权力在活人世界的最后残留。 Oh nenek sola duai, papa Indo ambe, oh atun na mungkin sion kadok ikomye. Oh so ano rapiin na ano jong may te, jong may baste mo. Oh hindi nasang kome malapu-lapu nasang kasyakan nyo. Iya. 我能不能进去？ Boleh. Nggak nanti ya, tapi cuma ada semut, nggak apa-apa. Oh ada pakai kos dia ya? Ya, boleh. Mbak, yo Den. Boleh, can you? Kan ya? 我可以进去啊。OK。哇哦。 Ya. I can? No. Oh, sorry. Ya. Oke. Oh. Ya. Ntar kepotong apa atau itu? Saya mau palai kota. 这下面全是泥，这不是泥，这好像是松。 Nenek Rensen, nenek Uban apa deh? 没事，无所谓。 Nenek Uban deh. Nenek Uban jong mulai. Iya. Nenek Rerni, nenek desa. Nenek Uban, nenek Rensen, nenek Bene. Rapi narika anu yang pulau kota. Ya berapa? 5 deh. Ya. Di sini 5. 这样，你跟巴连王先生说，就是比如说这些，弄干净的这些活儿，让我干也可以，让他直接。Ya? Kalau dia bersih nggak boleh. Gimana? Suruh dia bersih nggak boleh. Boleh. Ya beni pelulu. Anak malam may patari la kasaleng kota ni si patar la kasaleng tau. Kan momen awalnya di sini toh. Ya, besok kan lain lagi. Ya. Belum ya. 我感觉， Kan dulu. 我感觉蚂蚁有点咬我了，不知道为什么。钻的，你就看明天我能不能干活儿。这样，这是，哦，这是钱，哦，这也是，被咬了。这是
另一个遗物应该也是，哦，这也是钱， Pak Siri yang ini. 这也是钱。 Kita ada rokok dari sana bisa dimasukin. Bisa. 哎，你带烟了吗，逍遥？带了。你给我一个，你把你的烟给我。 Ya, can you give 这是 cigarette? 这是我们中国的 Oke. 烟， Oh, tolak nampak mi jom Cina teh. Oh, tuh, tapi kami. 这全都放进去可以吗？ Iya, 哦 ya. Ini bentuk kasih sayang yang kami berikan kepada mendiang nenek, orang tua kami, tante kami, saudara kami, ponakan. Kami memberikan rokok karena kami perlakukan beliau seperti pada masa hidupnya, seperti pula dengan uang yang kami berikan, kami perlakukan seperti pada masa hidupnya untuk belanja kalau dia ke pasar, membeli apa yang dibutuhkan. Dan penekanan bahwa ini bukan merupakan penyembahan berhala, tetapi bentuk kasih sayang yang kami lakukan kepada orang tua nenek kami dan saudara-saudara kami. Terima kasih, semoga Tuhan selalu memberkati kita. Jadi ya teh bentuk daman, orang Toraja bilang daman. Ini tergantung kelas kasta yang dilakukan dalam ritual pemakaman. Dan dalam kasta tersebut kita melakukan juga berapa kerbau yang dipotongkan dan ada istilahnya sapurandanan ke atas. Dekorasi ini menandakan bahwa ini adalah laki-laki yang begini, modelnya begini ya. Kemudian yang ini Pak Doti namanya, ini menandakan perempuan. Perempuan kalau ini Pak Doti. Ya. Jadi ini untuk perempuan, Pak Tukupare laki-laki. 现在他们要去另外一个墓穴，就是参马内内的仪式呢，并不是这个墓穴里的几个棺材。那我现在我要走这个主梯的下去了。我跟你讲，现在啊，不止逍遥在拍，我周边一圈人都在拍我。 Matang ali mo. 我操！ Suruh yang ini. Ya ada latihan apa nasib sama ya? 我操！我都没我 Ini langsung. 这行吗？你怎么下来的？ Ya. 哦 Ya. Ya. 哦 Eh. 哦，原来如此。 Ya. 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 哦，我操！ Oh, mate balik. Mate balik. Oke, baik. 哎，不是， Hai. Goda. 不是，这轱辘掐别播啊，太丢人了。 Hari pertama kita fokus pembersihan, artinya bagian-bagian luar rumput-rumput kita bersihkan dan rencana besok kalau sudah memungkinkan nenek yang ada di dalam kita angkat keluar, dijemur. Ya, begitu. Ya, baru kita ganti kainnya. Ada teman-teman yang mau merokok, nggak apa-apa. Ini milik bersama. Ya. Oh tak. Di tempat ini kita sukacita. Cuman jangan kita terlalu istilahnya hura-hura, tapi dalam bentuk sukacita. Ya. Tidak ada kata-kata yang bisa menyakiti sesama. Ya, kita harus enjoy. Iya. Kalau dia boleh bantu ya. Boleh. Kami ya? Oh，我这上了。
Nasa rombon iki. Ya. Lami parok ko si bisa-bisa mo. Tembakan aja ya. 在我接触到棺椁的刹那间，我意识到我是算了。木头的这个材质看着就很有迷惑性，但扛在肩上后，我感到我的皮下脂肪都燃起来了。在这段时间，我少说也搬运了20多具棺椁。 哎！ Mang kamu dari Samri toh bang ya? Tak ada model kami sekarang. Oh. Ini apa? 现在是把几具遗体从墓穴里搬出来了，然后他们说了个情况，就是有几具遗体的头骨就散在那个墓穴里了。那村民们在一点点往下。哎，这哦， Ada. Tadi jadi mati. Samri. Yo. Boleh tak? Yo. Oh, oke. Nah, sintak ko mo. Dino, may natiro mang kalima. Bisa. Belum kok kancing baju teh. Oh nak pernah tu ya? Tak mau mo. Tak ada mimi.不是，我操！ Sini kau pegang. No. Kau pegang. Yo. Oh. Yo. Tarik nenek. Ini apa? Aduh, stun. What? Stun. Stone. Oh, stone. Yo. Ya. Oh. Jadi. Itu ano na? Ini pasti raya ya. 开棺见骨带的视觉冲击让我恍惚了一下，衣服碎片、木屑、虫子、灰尘，还有遗骨，全部混杂在棺椁里，遗留在残骸上多年的气味，隔着口罩都能闻到。有的遗骸开始腐败，有的早已只剩零散组织，有的头发还附在上面，而在场的每个家人都没有恶心、反感的表现，似乎都把遗憾看作亲人再生。看着现场如同过年般热闹的人群，我感觉自己已经完全融入了这场马内内。 boleh. 刚刚八联帮先生跟我说，这对头骨是个夫妻，我手上这位是丈夫，这位是妻子，这是您的什么人啊？这是爷爷和奶奶。哦。Iya. 哦，向爷爷奶奶问好。Tapi aku dulu ada tempat telepon, lebih banyak. 希望我没有把你们的这个仪式搞乱。哇。 Ya. 给两位老人家放过去。 Ya, kuburan ini jadi anu. Saya belum tahu sudah atau bagaimana. 我想把它交还给您孙子，但是您孙子现在挺忙啊。我再拿一会儿吧。 Adik kakak. Nenek saya. Iya, nenek. Laki-laki atau perempuan neneknya? Ini perempuan ini. Oh. Kan Rendalayuk dengan ini saudara. Jadi sama-sama nenek saya. Cuman saya lahir dari garis keturunan Rendalayuk. Oh, dari pihak bapak atau ibu? Dari bapak. Oke. Iya. Jadi kalau hari ini hanya dijemur aja? Iya, dijemur ya. Oh, itu晒太阳。 哦，现在就是晒太阳。 30 tahun lebih meninggalnya. Ya. Umurnya pada saat meninggal mungkin 70-an lah. Akhirnya dibersihin dalam-dalamnya nggak ya? Iya. Hanya ganti kain saja. Ini saja yang di luarnya Oh, mau begitu. dikasih keluar baru diganti. Iya. itu. 到这里是妈奶奶的第4个大环节了，大家真的是有条不紊。
搬遗体、扫尘除虫、换布更衣，与家人的团聚就这样一步步开始。传说很久以前，一位托拉查猎人在打猎时发现一具尸骨，他出于善意给尸骨穿上自己的衣服，并妥善安葬。后来这位猎人好运不断，从此托拉查人对遗体就有了特殊的对待方式。在托拉查人的原生宗教信仰中，妈奶奶仪式的目的是祭祀和祈福。受基督教影响，这场仪式更注重表达对逝者的爱与尊重，用一场跨越时空的重逢，让整个家族欢聚一堂。您第一次参加妈奶奶啊，是什么时候？那当时做妈奶奶的时候，有什么印象深刻的事儿吗？2015, ya 2016. Pertama kali saya agak ngeri untuk datang langsung melihat peti-peti jenazah yang ada di dalam liang kubur. Karena pertama saya ikut. Tetapi setelah saya memaknai bahwa inilah ritual yang sudah membudaya di masyarakat Toraja, maka itu sudah menjadi kebiasaan dan kita anggap bahwa kita ketemu dengan nenek atau orang tua kita. Dan untuk memegangnya tidak ada lagi rasa takut. 这两位是您的什么人啊？这是 Yang perempuan mama saya, yang laki-laki mertua. Ini baru ke 6 tahun ya ibu ya? 7. Saya agak penasaran perasaan ibu seperti apa baru melihat lagi setelah 7 tahun. Senang ya, senang mereka masih kayak utuh begitu ya. Iya. Saya senang sekali lihat kamu ini ya. Sudah puluhan tahun dia tinggalkan saya ini. Hiện 现在，哎呦，我现在灰头土脸。现在这边遗体基本都这样的包裹好了，然后要把遗体放在这个防水布这边，在外面放一晚上，然后明天才能再来到这里，把这些遗体通通的放回到那个墓穴里。所以今天晚上他们要把这个防水棚子搭好，因为印尼这个天气经常会下雨，所以要做好这种防雨的措施。 Kalau orang Toraja yang meninggal itu, dia akan menuju ke Puya. Ya, jadi mungkin orang nenek moyang kita dulu mengatakan Puya itu adalah surga. Ya, karena dia rohnya akan menuju ke Puya. Tapi itu menurut ajaran Aluk Todolo. Dan satu cerita unik untuk orang bisa masuk Puya, kalau orang Toraja tidak bisa masuk Puya kalau tidak bawa kerbau. Oh ya, itu ukuran-ukuran.我们现在是在这个水牛市场，你看我身后就有一只。 哇，在我身后，更远处更多。哇，你们那看那边，还有人在给水牛洗澡，好多啊，好多水牛啊！哎呦， Yang ini Mi, ukuran dipakai orang mak nenek. Iya, iya. 你刚才问这一头牛多少钱？2500万。Udah ini, lah. 大概折合人民币这个数。哇，他之前说在车上说要杀50头牛，那这一次就要50万。对，之前那个更贵了，是葬礼仪式比较大。哦，所以说葬礼用的比这个大，还比这个贵，那就50万打不住，还要更贵。对，有钱的人可能是买就是那个有白色的。 水牛是托拉查人重要的灵魂承载物，
在市场，我见到的顶配水牛是1亿印尼盾，折合人民币4万2，据说还有更贵的，8万一头。Ya ini yang mahal ini, kalau yang putih. 巴良邦先生说，曾经隔壁村的家族一次性宰了120头牛。我沉默了。托拉查人的收入水平并不高，购买水牛是一笔巨大的开支。这笔开支每隔几年都会重复一次，但无论贫富，人人都会拿出大量积蓄甚至贷款购买水牛。这场仪式对他们的意义是超越物质的。我现在也是，有活的人呢，给牛洗澡。哥，你转个面啊，我给你那边再呲一呲呀。Jadi ini kualitasnya yang lain kan tergantung badannya apanya. Ada juga yang pendek tanduknya lagi lebih tinggi karena gemuk dan pokoknya tanda-tandanya juga. Ini kan ada pusar-pusarnya juga diperhatikan ini. Palisu kalau orang Toraja bilang, palisunya. Ini tanduknya unik, jarang yang ketemu di atas. Ya, kalau orang Toraja bilang ini sambau. Oh iya, saya sudah keliling, sudah pilih semua yang sesuai dengan yang saya inginkan dan saya sudah ketemu di sana. Sudah ada saya ambil. Ya sudah deal harganya. Nanti orang dari rumah dah tinggal mau jemput ke sini, bawa ke Seriale. Ya.这是我第一次近距离看到杀生现场，巨大的生物在自己面前解体，说不觉得残忍，那是假的。宰杀水牛并不符合基督教教义，这是托拉查人保留下来的传统。对我来说，我会保留自己内心的感受，只以尊重、敬畏之心，等待马奶奶的尾声。现在时间是这边的早上6点55，巴内邦先生和村民们聚集到这个村上的一个学校里。这些水牛在宰杀完成後会做成贡品，以及今天的一些菜品来供给客人们吃。Natura siang istirahat. Itolepa may mo komita para pa kapalo konta tama kami nomban lako Bapak Pendeta siapa majelis gereja di Sorongan. Pekalangka ini tupuang. Oh, saya anak paling manja. Saya anak paling dimanja. Ya. Karena saya anak bungsu. Ya. Ya. Hubungan saya dengan ibu saya itu saya anak bungsu dan saya paling dimanja. Iya, sangat. Tetapi merindukan dalam artian ada kenangan terindah yang selalu kita simpan. Hubungan emosional kita dengan nenek kita pasti kita bisa langsung memegang atau langsung bercanda di situ, mengucapkan kata-kata doa kita. Tetapi keakraban selalu ada, silaturahmi selalu ada. 现在我们又回到了巴联邦先生他们家后面的这片墓穴这边，这边是村民们准备了贡品，然后巴联邦先生和村民们带着贡品要回到墓穴那边去，要把这个门关上。理论上讲，这个墓穴门关上之后，
这个马奶奶仪式就算彻底结束了。Artinya itu ya arwah mak nenek itu kita dikasih, kita minta apa? Kita minta kekuatan dengan kesehatan, keselamatan sampai kita yang hidup itu kan supaya ya selalu dalam keadaan sehat, dapat doa berkat. 这场寻梦环游记，我跟着拖拉茶人的脚步，算是把团聚这件事完完整整的走了一轮。这次我体验了太多人生第一次，害怕、好奇、惊讶、感慨，几种情绪在我心中轮番上演。在这里，死亡不是句号，是家族心中永远置顶的念想。我这几天跟着您参加马奶奶的活动啊，您对我的评价是怎么样的？ Kita anggap saudara. Jadi kehadiran kamu, kita anggap bahwa kamu adalah bagian dari rumpun keluarga di sini. Ya. Yang kamu lakukan itu membantu, merawat, mengangkat, membersihkan nenek-nenek kita. Itu sangat luar biasa. Tidak semua orang bisa lakukan itu. Dan itulah apresiasi kami terhadap kamu yang hadir di Seriale. Itu kami anggap kamu adalah bagian dari keluarga di tempat ini. 教堂祷告，给尸骨换衣，大宰水牛。你说这是宗教信仰吗？我倒觉得，这是把被遗忘这个人类最无奈的宿命，硬生生用仪式，凿出一条连同普雅到人间的路，让阴冷的遗骨得以继续参与生活，让告别变成周期性的重逢。中国人自古讲究入土为安，开棺总是跟验尸关联在一起。但在拖拉茶，我体会到另一番解读。他们擦拭先祖棺椁，抚平祖辈衣衫上的褶皱，让我得以看见家族成员之间那条看不见的纽带。这条绳带连着树袋往上的爷爷奶奶，也系着树袋以下的子子孙孙。丧葬仪式的本质是对生者的安慰，让他们与记忆中的亲人同在，让他们对死亡不再畏惧。好了，这次的印尼之旅就结束了，该回北京交差了，拜拜。不过按照拖拉茶人的传统，这个拜拜啊，顶多算是个逗号。马奶奶keluarga